Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Beim letschte Mol wusste mer ja nimmi so genau, wie's weitergeht, awwer ich hab mir e Kleenigkeit iwwerleht. Guckt euch an, was es is. Viel Spaß. Ich bin jetzt nochmol in mich gang un bin dann mo offscreen mo kurz hier e Runde geloff. Un dobei is mir uffgefall, dass hier owwe geht's ja eigentlich aa noch weiter. Un dann deet ich saan, gehn mer dort einfach anne. Un wenn mer eh schun mo do sin un noch zwee acht an Seele han, deet ich saan, kloppe mer noch so e Seelebällche fort. Dann kenne mer noch e Level mache, oder? So, kee Ahnung, was is dann das? Wie viel gibt dann das? 200, na ja gut, das werd wahrscheinlich net reiche. So, drei acht, reicht das? Ich hab kee Plan, wie viel ich aktuell brauch für e Level. Ich glaab, das ware so 8000, kann das sin? So viel, mich kann noch in Erinnerung, is noch gar net lang her, do war das irgendwie noch 2000 oder so. Tatsächlich 8,3. Na ja gut, das werre mer ja aa hinkriege. Irgendwie 8,4. Wart emol. Objekte. Poppe. Mache mer mol eens do devun. Jawohl. Dann mache mer noch das. Jawohl. Uh. Das war eigentlich zu viel jetzt, ne? So, shit. Ja, ja. Pass mol uff. Aufsteigen. Was mache mer jetzt noch? Geschicklichkeit. Ich glaab, de Sege, den ich, Sege. De Dege, den ich hab, ich glaab, der is relativ gut uff Geschicklichkeit. Ja, jetzt is natürlich der Plan, den mer gehat han, ne, mit grad, dass mer do unne e bissel weniger Seele un so han, is natürlich widder fort. Naja, is ja jetzt aa egal. Dann mache mer noch e paar Tote un dann sammle mer die Seele in. Ne, mir sin wie die Seelefänger vun de Bundeswehr, nur mir sin die Seelefänger vun Dark Souls. Un dann schaue mer mol, ob mer vielleicht noch zu nem Boss komme in der Zeit, die mer heit han, oder ob mer dann erscht beim nächschte Mol dorthin komme, ne? Jo, das is schun lustig, ne? Das han ich net gesieh, das do, ne? Also beim letschte Mol. Also was heißt beim letschte Mol? Ich bin jo dann, ich bin vun e bissel weiter rechts, bin ich hier runnerkomme, no Majula. Un do war das jetzt eher so, soll ich dann saan? Jo, na, is schun widder klar gewes. Do war das dann halt eher so, wie soll ich dann saan? Ja. Runner, un do hab ich halt net gesieh, dass do links noch e Höhl is. Have you business with me? Nee. The way yonder is all blocked Wenn du so by this god-awful widerlich bisch, net. Heavens above. Who thought it? Oh, I'm in quite the pickle now. Oh, warum? See that statue? Gives me the willies. It just doesn't seem quite right. Hey, you don't think I really like... Aha. See that statue? Gives me the willies. Ach, hey. Ja, gut. You don't think a real Das, was für e Statue? Ich sieh do gar kee Statue so direkt. Na ja, gut, vielleicht wer ich se jetzt gleich noch erlewe. Ach komm, lohnt sich das? Vorsicht, versucht links. Versucht rechts. Hurra für Wald. Das war irgendwie ach immer schad, ne? Do kommt mer halt ach net hin, obwohl's eigentlich so richtig, also es is eigentlich direkt vor de Nas, awwer mer kommt halt net hin. Das do sieht jetzt ach schun widder aus wie Hinterhalt, ne? Awwer ich heer do schun jemand rumtappe, ne? Net, dass der irgendwie unsichtbar wär. Uh. Ah, do hinne is eener. So en der, du Sack, ey. Ach, dicke Klöte gehat, hä? Joi, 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 allewei kumme se awwer alle gar aus ihre Lecher herausgelofft, du, hä? Dann mache se ach noch Giftungsschade, das kann ich jo komplett gebrauche, ne? So. So sieht's nämlich aus. Klabbertränkche, do drin müsste eigentlich noch e zwee von derer Sort sin, ne? So, was geht mit dir ab? Alter, was der für Klöte vor sich her trat, hä? Alter Schwede. Schon heftig. Jo, jetzt hammer natürlich wieder das Problem, wenn mer jetzt net durch ganz viel Zufall hier Duftzweig finne, dann sieht das jo schon so aus, als hätte mer jetzt gleich wieder e Problem. Weil die gut Dame do vorne, die hat sich jo quasi hier vor dem Schalter, wie soll ich denn sagen, versteinere geloss. Un das heißt jo mit annere Worte, den kenne mer jetzt net betätige, ne? Wie sieht jetzt mit dir aus? Hast du jetzt mehr zu verzähle, oder? Nee. Ja gut, irgendwie so Duftzweig han ich halt nimmi, ne? Das war irgendwie hier unne, das war hier eens newedran, ne? Zwee Stick bräucht ich noch. Mindestens. Die Frage, wo kriegt mer sowas dann her, ne? Jetzt han ich eigentlich gedacht, ja geil, ich hab gefunne, wo's weitergeht. Nur um jetzt rauszufinne, dass es hier net weitergeht, zumindestens net für mich. Jetzt könnt mer halt theoretisch noch mol den ei oder annere Händler abklappere, ob der unter Umstänn, also die oder der, unter Umstänn noch Duftzweige im Angebot hat, aber ich weeß jo net so genau. Also de Schmied scheidet für die Geschicht, glaub ich, aus. Der Schmied hat jo eher Waffe und Pfeile im Angebot und ich glaub Ring oder so. Das hammer aber schon alles abgeklappert. Jetzt hätte mer theoretisch noch hier de anner Held mit seine Gamasche, die er uns andrehe will. Und mir hätte dann noch, bup, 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 bup. Mir han noch e zwee von der Sort, ne? Mir han noch die een, die mer relativ schnell am Anfang hatte. Und dann war irgendwo noch so Zauberer. So, aber die han halt kee, ja, die han halt kee Gegenstände quasi jetzt im Angebot, ne? I do hope I see you again. Jetzt muss ich überlege, wo die alle gar ware, ne? Die, ey, die finne mer schnell, das war direkt im nächste Gebiet für uns quasi. Also das, was mir als zweites gemacht hatte. Hier war das. Nee, doch, do owwe? Ich glaub, hier owwe war das. Ich weeß net, hätt ich Duftzweig gekaaft, wenn ich's gesieh hätt? Wahrscheinlich eher net, ne? Weil ich gedacht han, uh, für was brauchst du das jetzt? So. Gelbes Kraut, mir schon klar. Duftzweig, 12.000, alter Schwede. Wo soll ich denn jetzt 12.000 Öcke herkriege? Kann ich der was verkaafe? Kaaft die? Ach was, natürlich net. Alter, die sind alle gar so unflexibel. Ja gut, jetzt kann ich halt gucke. Ja, komm, hopp, mach. Jetzt kennt ich halt quasi gucke. Ich han hier noch die vier Seele, die, Alter, die ich ploppe kann. Aber so viel werd das net gewwe, ne? Das misst ja 8000 gewwe jetzt. Alter. Hä? Als hätt ich's geplant gehat. Genau so han ich's geplant gehat. So, pass uff, geb her jetzt das Ding. Darf ich mich nur net verklicke, ne? Das wär jetzt arschbitter. So. Jetzt macht's ach nix, wenn mer abnibbele, weil jetzt hammer nur noch 22 Seele. Aber ich guck mol, ob ich jetzt zufällig irgendwo e Schlüssel ingesackt han, wo ich die Tür hier damit uffmache kann. Tatsächlich, mit dem Soldateschlüssel. Stark. Sehr gut. Das werd Funkeltitanit gewwe. Titanit-Scherbe, naja. Hatt ich jetzt irgendwie annerscht geplant. Hier is aber ach e bissel duschter, oder? Mensch, das nur. Handaxt, schimmernder Lebensstein, okay. Ja, mir räume hier. Ah, guck mol, das is so e Truh, die han ich ewe gar net gesieh im Dunkle. Komm, pass uff, mir dun se erscht mol hier hinne das noch hole. Hüllensoldatenhelm, okay. Alter, das is schon duschter, ne? Hab ich aa ruckzuck was iwwersieh. Ich muss saan, das is dann schun praktisch, so de kleiner Lederschild, Reparaturpulver. Ja gut, jo, brauche mer jetzt eigentlich beides net. Ah ja, genau. Ja. Gibt's Grund für do rüber zu springe? Nur, dass do Nachrichte sin, oder wie is das? Ah jo, natürlich. Komm her, ey. Das gschieht der grad recht, ey. So, was ich saan wollt. Do hab ich's vergesse, was ich saan wollt. Ach so, doch. Passen uff. Das is jetzt natürlich schun praktisch quasi. So, das is ja alles noch net uffgenomme. Dass zum Beispiel de Hand of Blood, ne, der hat jo dann, oh. Der hat dann im Chat halt oft bei der Menge an Leut, die er hat, hat er dann, wenn er irgendwo was iwwersieh hat, ne, ah ja, hier, pass uff, guck do doch nochmol, do hoscht noch was iwwersieh un so, ne. Das is dann schun praktisch, das han ich jetzt halt net. Ich muss do halt gucke, wie's laaft, ne. Awwer ich geh mol davon aus, do hammer jetzt alles gefunne. Ich glaab jetzt net, dass do noch irgendwo versteckt die Wand war. Un jetzt hammer den eene Duftzweig, für do owwe die Tür uffzumache. Un dann hoff ich mol, dass do wirklich weitergeht. Weil das wär jetzt ärgerlich, weil sunscht han ich halt wirklich kee Idee mehr, wie's weitergehe könnt. Awwer was machsch dann jetzt, wenn du jetzt net zufällig bei der noch e Duftzweig kaafe kannsch? Also jetzt, kee Ahnung, du hoscht die schun alle kaaft. Gut, wenn du net genug Seele hascht, dann kannsch du noch e bissel Seele farme gehe. Awwer wenn du jetzt quasi den schun kaaft hoscht un hoscht ne benutzt un alles, also muss es do irgendwie noch annere Möglichkeite gewwe. Ne, awwer das is dann schun. Der do hilft der jo aa net wirklich. So, sin jetzt die Helde do widder do, hä? Ja, ja. Na ja, gut, pass uff, dann kleppere mer se erscht mol do an. Dann kann der mit seine Klöte nochmol do rausgehupst komme. Sehr gut. Hupse konnt er nimmi, awwer sterwe. So, was, do sin, glaab ich, war do zwee drin? Nee, do is ach nur eener drin, ne? Die kenne jo die Dier bestimmt ach selwer uffmache, oder? Scheinbar net. Das is jetzt natürlich schun widder so e bissel ärgerlich. Also es hot noch ganz gut geklappt, awwer es wär halt geiler gewest, wenn er die Tür uffgemach hätt un wär dann quasi mir ins Schwert ringeloff. Das wär halt das Optimale gewes. Alter, wie sin die do jetzt zurückgeschleudert worre, hä? Du bisch jo bestimmt lieb, ne? Eine holde Maid. Un ich hab se gerettet. Eigentlich hab ich do jetzt Seele verdient. So, schwätz. Hust, hust. E bissel Staub verschluckt, ne? So Brösel uff d'Schalmei. Alter, das Gespräch is ach sehr gewinnbringend. Ja. Thank you. Thank you. Alter, Alter, kriegsch noch hin. Ich würd dir was zum Trinke anbiete, awwer Hard to. Ja, Alter, es reicht noch mol net, dass du mir jetzt uff die Schuh breche dusch. Give me. Ja, hopp, dann rutsch aus. Was steht do? Zunge, awwer Loch. Okay. So, jetzt kenne mer hier de Hebel ziehe. Is das dann e Moment gewes? Ah. Stopp mo. Das hatt ich irgendwie annerscht geplant gehat. Ah jo, natürlich bin ich jetzt vergiftet. Ich han jetzt halt net damit gerechnet, dass hinne die Tür zugeht, ne? Ich hatt irgendwie damit gerechnet, dass die Tür am annere Enn uffgeht un net die ei zugeht. Ah ja. Ich weeß net, vielleicht reicht das jo dann ach, dass die anner noch ihr Stimm gefunne hat. Dann kenne mer mit der wenigstens noch mol Schwätzche halte. Dann vielleicht verzählt die uns was Gewinnbringendes. Awwer gut, uff der anner Seit, wenn mer die jetzt entzaubert han, vielleicht is dann do vorne der Säbelmeister ach gewillt, mit uns zu verzähle. Wird immer, dass do jetzt steht, pass uff, do is e unsichtbare Wand, hä? Doch net. Naja, schad. Kannst du eigentlich diese Nachrichte so quasi steuere, dass du sagst, pass uff, wenn er jetzt im Gebiet weiterkommt und dann erscheint erst die Nachricht? Wär natürlich lustig. So, kannst du jetzt schwätze oder musst du noch immer huschte? Rosabeth. My name is Rosabeth. Mhm. Thank you so much. Gerne. Ja, da war's das jetzt. You're that traveler. I still haven't thanked you. Da hast du gut erkannt. Quite a hand at pyromancy. Ja gut, das is jetzt net so mei Sach. You could consider this my thanks. Okay. Prismasteen, naja gut, keine Ahnung. Normal, ich kann mir jetzt net vorstelle, was ich den gebrauche kennt. I was attacked and turned to stone. Mhm. I owe you my life. Da hast du gut erkannt. If you had not come. Oh. Ja, ja. I hate to burden you further, as you've already, but Ja. Just look at me. Ja. Do you have any clothing that you could spare? Sieht das so aus, als hätt ich jetzt Kleidung bei mir? Whatever you don't need. I'm not particular when it comes to apparel. Ja gut, irgendwas finde mer für dich schon. Anything at all will do. Just put it on the ground. Okay. Also, Ausrüstung abgeben. Will die aa e Helm hon? Was meene? Na ja gut, du, pass uff. Von dem do Ding hammer ja 1000 Stick. Is nur die Frage, wie mer die ablehe. Ach so, wart, hä? Zack, Rosabeth, das kriegst du, pass uff, du, dann kriegst du noch e paar Handschücher. Oh, was weiß ich, die sind schon gut. So, und dann kriegst du noch e paar Schiecher oder Hose, wie auch immer. Bitteschön, will ich aa noch e Helm han. Pass uff, kriegst du aa noch e Helm. Nur für de Fall der Fälle. So. Ja. Gegenstand kaufen, was hat's im Angebot? Ringe, aha. Erhöht Finsternisabwehr, erhöht Blitzabwehr, erhöht Feuerabwehr. Das is natürlich was, das könnt mer unter Umständen noch gebrauche, klar. Gut, also jetzt, mir han jetzt eh net genug Seele am Start, aber das könne mer mol im Hinterkopf behalle, dass mer do noch... I'm very happy for this gift. Ja, dann hättst du ja wenigstens auch anziehe kenne, oder? After I change into this, I'm heading for Majula. Das is gut, ja. Soll ich weggehe, dass du dich in Ruhe umziehe kannst, oder wie is das? My best chance. I'm going back to Majula. I hope we can meet. Ja, ah ja, hopp dann. Gut, dann halt net. Be safe. So, was geht mit dir ab? Bist du jetzt zufriede, weil ich die... Clearing the way was your doing, was it? Jo. Didn't think you had it in you, pal. Du siehst mo. No, no, no. That's not like it sounds, no. Ja, Name's Benhart. Schon klar. Thanks to you. Benhart, ich hab Beinhart gelesen. Der Werner, ne? If we share the same path, Ja, wir treffen uns bestimmt wieder, is schon klar. I swear it. By my Da bin ich mol gespannt, wie du dei Schuld begleiche duscht. The road ahead's gonna be long, but I'm here. Aha. It's a true man who honors his dead. Ah, jo. I swear it by my ancient. Geste lernen. Ach gut, jo, dann hopp, dann hammer's halt gelernt jetzt. So, soll mer nochmol schwätze? It's a true man, I swear it. Ja gut, er wiederholt sich jetzt, von daher wird die Geschichte erledigt sin. Dann gehn mir wieder do in die Falle rin. So. Dann kommst du jetzt zuerscht. Ja, schön gegen die Wand geschlage, das kenn ich, das Gefühl. Tja, is er hinter der Tür ingeklemmt, ne? Eigentlich wär's schon geiler, wenn mer die mit zwee Schläg packe tät, ne? Ah, pass uff, du, zack, die nemme mer. So wie die Dier knarzt, müsst er das eigentlich mitkriege un sich frieher umdrehe, ne? Die kennt nur Droppe Öl gebrauche. So, was weiß ich, dann ziehe mer de Hebel halt nochmol, dann fängt die ganz Schweinerei wieder von vorne an. Nein, anner Richtung. Alter, jetzt kommt do direkt de nächste angehupst. Ich glaab's hackt. Dass es do awwer immer was umsonscht gewwe muss, hä? Ah, jetzt bin ich genau durch die Scheiße durchgeloff, ne? Tschüss. So, hammer jetzt... Ah, stopp. Schlabbertränkche. Sehr gut. So, komm her, mein Lieber. Wedel net so rum, du. Fächer net so viel Luft do rum. So, zack. Tschüss. So. Sehr schön. Jetzt hammer hier natürlich noch e Haufe Türe am Start. Na, ich weiß net. Ich finde, es sieht halt irgendwie alles nur nach Fall aus in dem Spiel. Na okay, noch alles Paletti. Ah, Estus Flakonscherbe, sehr schön. Das heißt, do unne kenne mer nochmal ufflevele. Das kenne mer schon mal sehr gut gebrauche. Das kenne mer wirklich sehr, sehr gut gebrauche. Ach, un Leuchtfeuer, das kenne mer noch viel mehr gebrauche. Sehr gut. Ne, jetzt macht er die Deer zu, Kerl. Es bringt doch eh nix. Guck mal, du ziehst doch eh durch mit dene drei Latte do. So. Entzünde, dann. Ach, jetzt han ich mich angefläzt, ne? Das heißt, jetzt kommen hier die ganze Gegner wieder. Jo, ich denke do immer net dran. So, aber wenn se fort bleibe, geht's hier noch. Gut, also, dann. Wie komm ich denn do rüber? Muss ich do springe? Alter, ich hab ewe gedacht, do is noch so e Vieh, ne? Das sieht echt aus, als würd er noch lewe eigentlich. Guck mal, wer is dann so bleed und macht jetzt an die Stelle Pfeiler? Kann ich mir das mal verzähle? Do kommt doch kee Schwein mehr durch jetzt. Ich weiß net. Und do hinne kann ich ja aa net durchgehe. Wer hat denn sich das do jetzt wieder überlegt? War das jetzt wieder der Architekt, der is sei Geld aa net wert gewesen? So. Aber ich bin jo gewitzt und einfallsreich. Oh, jetzt han zwei Stöß gereicht, wenn er das sieht. Vorsicht, Kopf. Tatsächlich, ey, Alter. Kannsch du jetzt wirklich rin und dann bisch du tot? Ich will's jetzt net ausprobiere, ne? Aber fies wär das schon. Laafsch du rum, denksch an nix Beses, willsch vielleicht ausweiche und zack. Guck mal, do is kee so Stachel, ne? Is schon witzig irgendwie. Also witzig, also vielleicht das falsche Wort. Ich mein, das tut dann schon weh, wenn ich, stell dir das mal vor. Zack, ajo. Laafsch du rin, ne? Statt du so e Stechstachel im Kopf stecke. Ja, da is der Tag danach gelaufen, ne? Hab schon eher gesieh, wie ich mich drüber gebeamt han, allewei, ne? Wie so fliegender Teppich, als kennt ich über Wasser laafe. Naja, gut. Jesus bin ich jetzt noch net grad, aber immerhin tun ich hier die Zombies ufräume, wo se arschen mo was. Was is du? Schatz voraus, aber Vorsicht vor Feind. Oh, guck mal, da is e ganz anderer Feind, ne? Guten Tag. Ah jo, ich glaab, es geht los. Ich mach dir die Dier uf und du dusch du dann. Und du dusch dann do so Aktion draus mache, ey, ohne Scheiß. Gut, die Großtitanitscherb könne mer schon mal gebrauche. Menschenbild, na gut, do hammer eigentlich genug, aber jo. Ich will mich net beschwere. Gut, das heißt, do wäre mer jetzt. Do hinne noch e Tür? Nee, ne? Nee. Guck mal, do, ne? Do mischt doch, eigentlich mischt doch do aach dann. Aber gut, wenn do Übergang is, viel bringe tut dir das ja aa net. Du mischt halt e Trepp hon, die hochgeht, ne? Alter, wer hat denn do jetzt alle 10 Meter so e Nachricht angemacht? Dann kommt der Erste, ja, do is e Nachricht, dann kommt der Nächste, ah jo, die is halt dumm geschwätzt, dann kommt der Nächste, du bist Lügner, die war gut, na, ja. Na ja, gut. Schattewald. Schattewald. Na, gucke mer mal, ob mer den Schattewald e bissel Licht drin bringe kenne. Laafe do jetzt überall von dene Klöte-Type rum, oder was? Was geht mit dir ab? Jawoll! So sieht's nämlich aus. Hab ich ja schön die Leber perforiert. So. Es is eigentlich schon fies, ne? Wenn ich dann so von hinne ins Kreiz rin steche. Das is net so gentlemanmäßig, ne? Aber auf der annere Seit, die ganze Leit do, die sin jetzt aach net grad lieb zu mir. Ah jo, und mit Steen schmeißen, so. Die Type do, die mache gern Hinterhalte. Was is denn die Mehrzahl von Hinterhalt? Hinterhalte? Hinterhalte, oder? Das hört sich, glaub ich, gut an. Hinterhalte. Alter, das tut doch weh. Das kann aa bees ins Auge geh, wenn du mit Steen rumschmeiße dusch. Weescht du, wer im Glashaus sitzt, soll aa net mit Steen schmeiße. So. Was du? Ja, also. Was soll denn das eigentlich heiße? Schwäche Hinterteil. Is das irgendwie Dark Souls Sprechweise für irgendwas? Ja, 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 komm, lass stecke. Mir schnappe uns jetzt Pharros Weisheitsstein, das is schon mal gut. Tränen. Fels. Was is mit dem Felsbrocke? Wollt der irgendwie uf uns druff noch? Wahrscheinlich net, oder? Nee, würd er nie mache. Vorsicht, zerstören. Ach, ich weiß net, irgendwie, mer los, mer fällt ach immer wieder druff rin, oder? Irgendwie, mer hofft dann doch, ah ja, vielleicht is hier doch wirklich mal was do, ne, oder so, aber nee, es is einfach nix. Wart, pass uff. Eigentlich, wissen ihr, was geil wär? Ich pack mal die Keul weg. Und dann schnapp ich mir das do Gerät. Das rüst ich jetzt aus. Nemm das in beide Hänn. Nein! Nein! Nein, geht de Schla... Fuck! Ach, der Plan war so geil, aber die Ausführung war so schlecht. Ich hab aber irgendwie ach gedacht, dass die dann mit dem erschte Schlag halt das Zeitliche segne, ne? So schwerer Angriff, schön mit dem Ding emol quer durchgezogen, dann wäre die normal alle gar in zwei Teile gespalt, oder? Schad. Is hier jetzt eigentlich jedes Mal, wenn ich hier wieder belebt wäre, is dann eigentlich die, ne, stopp, so, zack. Ah, das is natürlich ach e gut Idee, ne? Wenn mer den jetzt zweihändig nemme, was eh viel sinnvoller is, dann mache mer die wahrscheinlich ach schneller kaputt. Jo. Naja gut, der war vorher ach schon mit zwei Schläg. Is jetzt halt eigentlich schad, ne? Ich hatt wirklich gedacht, der schwere Angriff mit dem Teil, emol durchgezogen, dann sind se weg. Hätt zwei gebraucht, ne? Aber dafür reicht dann mei Ausdauer net. Schad eigentlich. Na ja, gut, geh mer nochmal in de Schattewald. Jetzt hab ich dene doch schon in zwei Hänn. Jetzt misst das doch eigentlich reiche für mit zwei Schläg. Alter, du losst dich ach net beirre, wenn du mit dem anner do grad deine Nachtisch genieße dusch. Alter, was die für Klöte han, hä? Das is schon heftig. Geh das mal an, ey. Alter. So, naja, gut. Do owwe is doch einer runnergehupst komme, oder net? Ja, der soll schön do herkomme. Jawohl. So, der erschte wär schon mal weg. Hat der, ah jo, hat der mich quasi in de Schlag. Ach, Alter. Hat der mich in de Schlag, hat der mir de Stee gege die Nas geworf. Gibt's jetzt eigentlich en Grund, warum ich jetzt vier Schläg gebraucht hab? Und guck mal, jetzt is doch grad e neue Nachricht aufgepoppt. So, yeah, jetzt krieg ich natürlich Schiss und will ich abhaue, ne? Das kann ich vergesse. Das is aber schon nervig mit dene Steen, oder? Find ich. Also find ich echt. Is do jetzt noch irgendwo einer, der dann runnergehupst kommt, oder is das jetzt so damit erledigt? Ah jo. Schmeiße die jetzt ach Steen? Wie is denn das? Wow, alleweil gebe se aber Gas, hä? Jo, ja, das sin ach so Saunerwedler, ne? Das vorne is es Duftzeig drin, ne? Für die, ne, Steegrill do, ja? Und dann wedle se do rum. So, geb her den Shit. Okay. Okay. Ja, is klar. Menschenbild. Menschebilder hagelt's do awwer noch un nöcher, ne? Gut, awwer die brauchsch jo aach. Also, ich mään, das siehsch jo jetzt. Du kriegsch jo, wenn du sterbe duscht, do owwe immer abgezoge. Das heißt, wenn du das dann wieder voll han willsch, die Leisten, dann brauchsch jo Menschebilder. Das heißt, du brauchsch dann schon ordentlich Holz. Un dann gibt's jo, glaab ich, aach noch dieses optionale Gebiet, oder wie ma das nenne soll. Aha. Wo ma dann aach noch emol quasi Menschebilder verfüttere muss, um dort quasi weiterzukomme, sozusagen. So, das war's für heit noch emol. Mir han den Hinterhalt überlebt, mir han die holde Maid befreit un jetzt müsse ma halt beim nächschte Mol gucke, wie's weitergeht. Ich hoff, ihr hattet e bissje Spaß beim Zugucke un bis zum nächschte Mol. Ciao.